never know me. You go Wait, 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 wait. What's wrong with you now? What's wrong? You no fit. You no fit, guy. You no fit. This girl, you no fit. If I follow this girl like this, she go wound you. You no fit. I no dey leave her. I no dey leave her. I no dey leave her. I wan take do with my belle. I no dey leave am. See, see problem. Leave my clothes. Na me tell you to go comot. Na me tell you to go comot belle. Hey, yo, ladies and gentlemen, I remain my humble self, Tumomo, aka Nobody But as it stands now, you already know what time this is. Another day for another case successful. You guys can see that my tempo is very low in this case. People are going through a lot, and I won't say it's an issue of nature. Sometimes the kind of decisions wey people dey take and actions dey lead to wetin dey happen today. Same in the case of this young woman here. What's the name again? Esther. So Esther has an issue with her boyfriend. The matter tire me wey dey anchor this thing to talk. So I'm going to give her the mic to tell us exactly what the issue is. Let's know where we are going to pick this case up from. So Esther, it's up to you. Please, it was my boyfriend and I have an issue. Just because I got pregnant, I told him I'm pregnant. He said I should go and remove the abortion. He said I should go and do abortion. I've never done abortion before. I'm afraid, and I'm trying to reach him, but he's not picking. He even blocked my line. He don't want to talk to me. I don't know where he is. I cannot even find him. Please help me and talk to him. Okay, see, Esther, abeg, narrate wetin you narrate give me, make camera hear am. So that make no be like say we just dey go find am. Make we know the root cause as at why we are looking for him and then trying to settle this issue amicably. So wetin lead to all these things wey we don pass through to reach here? Wetin dey be say this boy na my boyfriend when we dey date. E don reach like 2 years. Okay. As we dey date, nothing happen o. We no even get problem, nothing, nothing. I don get belle. I come tell am say I get belle o. He say make I go remove the belle. I say I never remove belle before. He say make I go remove belle. He come give me money, force me go do belle. Now the belle never finish, so some part go still dey remain. Okay, please calm down, calm down. The thing is, you are going too fast. So he forced you Yes. go for an abortion. Yes. Okay, continue. But now I no know where him dey. I dey find am, no way. So now my friend don tell me say him dey for him friend house like this. So abeg, make una help me go follow am talk. Make him come sleep with me so that the belle go complete. I no wan born half pikin and I no wan even die sef. E fit cause another problem, other sickness for inside me. So the thing is, you have complication with the abortion. Yes. And the way out is him coming to sleep with you again. Yes. To get you what, pregnant or what? To get me pregnant. Ah. But you say you get belle wey you go to go abort now. Na half belle you comot. No, the belle, as I go abort, the belle no finish. Wow, this case on my desk is very... So guys, like I said, issues like this are due to our own personal actions that we have been taking. So what you need now is for him to come back to you, knack you again. Yes. Make the belle complete. Yes. So you tell me say na half of the belle dey inside. No, you know na, if you don comot belle like this, I don't know. I never do all those kind things before. Na why e dey sound strange. I wan tell you now. I wan explain give you. If you don comot belle before like this, if you don comot belle, sometimes the belle no dey finish. And the thing go come cause sickness for your belle. You fit die, you fit dey bring out all those small small pus for your body. Okay, you will not die in Jesus' name. Amen. But you don tell am the situation. I don tell am. Wetin be him reaction? Him say he no fit o, say he don get girlfriend when he wan even marry 2 weeks from now. So I dey try to tell am I go report am give the girl. This case is very... See, some kind times, make una dey know una decisions wey una dey take for this life o. Una dey carry case dey come meet us to solve like say we be solution finders. Baba, I don't... See, you know what? You are going to... Don't worry, just give me his number. I'm going to call him. Let's see. Hear from him and then think of how we are going to settle this thing peacefully. I just hope that he will do the right thing. Thank you. Okay? So guys, I don't have anything much to say. Let's just see your go from here. For now, don't forget to like, share, subscribe, and leave a comment on this video. See you in the next part. How far na, bro? I get what? Good afternoon. I dey sorry, na me say I get the interior decor work for you. Na actually one room, but that aside, na something else actually make me call you. Your girlfriend. Girlfriend. Your girlfriend Esther. Esther, Esther. Oh, Esther. This one you dey do, oh, no be your girlfriend. No be my girlfriend be that o. Oga. No be. Esther, please come outside first. No be my girlfriend. Your boyfriend there dey deny you. How far? Come, come, come. dey tell me say no be your girlfriend. No be ask her, na me she tell you that one. No be my girlfriend. She sef she know. She know wetin I dey talk. Esther, what is it now? What's all this now? Na my boyfriend. Na him be the guy wey deny my belle. Since, Jesus, since how many years? Say I deny your belle, Esther, you. See, I no know wetin she don tell you before, but ma tell you how the thing play. This girl, I see her for road. I like her. I go meet her. I say, Una dey stay the same area? Normally, we dey stay the same area. Normally, that time I like her well well. Anytime I dey see her, I dey come. I say I don make up my mind say na she I wan spend the rest of my life with. I go meet her, tell her so, tell her my feelings. Sorry for cutting you short, but did you guys date by chance? We no date. Wait, na him I dey talk dey come, so you go understand. I no know wetin she don tell you. I come go meet her, tell her my feelings. I say, see o, na like this e dey o. Whether you go fit. Now she tell me say no. Say she no dey do that thing. Say she no need boyfriend thing. Na dating I wan carry come. Say she no follow. Say the only thing wey she fit do with me na one night stand. Ask her. Make she dey look God dey talk truth. I hope say this wey dey talk for my corner no be lie. Na lie. Oga, continue. Ma continue. Say na one night stand o. I come say, ah, wetin make you me wey I dey tell you say I love you, I wan spend the rest of my life with you. Na one night stand na you wan do. Wetin you go achieve after the one night stand? And she say, no, na one night stand she wan do, and I go give her 30,000 naira. Me now, as I like her, I no even price. Normally, I no get problem with money, so I no even price. I just give her the 30,000 naira. After everything that night, after when we do everything finish that night, I still, this girl comot. I still beg her that the same night. I still beg her. Date her. I say make I date her. She say no. Say she no need dating. I beg, beg, beg. She say no. Before she comot, I still give her money. She say she need transport apart from the 30,000 naira. She come comot. As she comot, e no reach better 2 months. I no come, I find her normally. E no reach better 2 months. This girl tell me say she don get belle for me. I come dey happy. I say no wahala na, at least something don come up wey she go carry stay with me. No belle dey make women dey stay. I say no wahala, keep the belle, na my own. Like this we go fit still dey together. She say which keep belle? Say she no dey keep belle for me o. Say she no love me normal. Say she don tell me before now. Say she no fit keep belle for me. Say she wan abort the pikin. And me, I dey fear abortion normally. So I E be like say you never know me. Oga, this one you madam, abeg, allow am talk o, allow am talk. When you be dey talk, nobody interrupt you. Say, I say, normally, I come tell her say me, I dey fear abortion normally. You no fit just go comot this belle like this. No, I no know wetin go happen to you. I dey fear. Now she tell me say, na me, if I dey fear, make I carry my fear keep for my own side. Say this belle, say she wan comot am, make I send her money. And she tell me the exact amount wey I go send give her, 300,000 naira just to comot belle. I no even price, do anything with her. I been first cut call. She call me back again. Dey please say make I send her this money if I no wan rest. Say if I no wan rest before, say make I no send her this money if I no wan rest. But if I wan rest, make I send her this money. Na so she dey call me, call me till I send her the 300,000 naira. E no tey o. Let me say 3 or 4 weeks time again. She call me again, say she need, say the belle wey she comot, say the thing no comot well, say dem say like this, like this, say make she go buy, she get some drugs dem wey she go buy, say, and that one say e go cost her 100,000 naira. I say no wahala. I still send 100,000 naira give her. Since she don already comot the belle now, I send 100,000 naira give her again. 2 weeks time, she still call me again, ask her she dey here, she go look God talk truth. She still call me again, say she need 200,000 naira. That's in total. Dey explain o, my family people sef dey look for you. Dey explain. See, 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 abeg, allow the young man talk. I no know. This girl, you no tell them say you be hook up queen. Because my mind dey boil like this, eh. Wetin you don carry me come outside, come jam? Ah, you know, I tell you say I dey jam nonsense. She no tell you say she be hook up queen as she dey like this. Hook up wetin? You no be hook up wetin? You no knack. Where I see you from that night now? Where you see me from? I no even know whether that. Oga, abeg, continue. Finish first. Make we know where we dey go. Na im I still send her 200,000 naira. I no know wetin she use the 200,000 naira do. I don't even, as I dey talk to you right now, I get girl wey dey with me for house. So which means you spend a total of nothing, nothing, almost 600 to 700. Yes. For this girl. For this girl. Because of one night stand. I don suffer. Na im you go see o, you go see am, you never jam. Allow the young man talk now. Which one be you? She come still call me again after that time. Call me again, say, see wetin, see wetin, see the nonsense wey she tell me o. See the nonsense wey she tell me. Say doctor, I no know whether na the midwife or wetin she talk sef. Say the belle no comot finish, so the thing go fit kill her. Say the remaining part of the belle, I no know how this woman things don dey be like. Say the remaining part of the belle wey dey, say e fit kill her. So in either for her to be safe, say she need to go find the man wey give her belle, wey she forcefully comot, knack her again. so that say she go fit dey free, so that she go fit born well. Na wetin she tell me. Now I vex, cut, cut, because nothing I wan come do with this girl. I don beg her since. Make we dey together. She say no, say she no go fit date me. Na so so money she collect from my aunty. Now she come dey tell me say make I come back, come knack her. Unto wetin now? See, Unto wetin? Young woman, if by chance everything you saying here is true, I've seen that you are kind of reincarnation of Jezebel. What? Which one be what? You wan aside am? You wan aside am? Because you be witch, you be bad person for this wey you dey do. Witch for wetin na? Eh? I no know wetin she. So wait, you wan tell me say all this wey you dey talk na lie? No, talk na lie. But why una come? Why? Oga, you, this girl tell me say you guys have been dating for 3 years, then you got her pregnant and told her to take away the, to abort the pregnancy. In her dreams now, 3 years. Na because of the complication. Na your wife, you no go fit marry am. Una marriage go spoil. I don tell you finish, una marriage go spoil. Na me go come die with belle. Na me go come die. You never see something o. If you no come knack me, make my pikin complete for belle. You never see something. You never jam. E be like say your head dey touch. You know say my head dey touch. My wife no follow for this thing. Your wife follow. She go follow. I go join your wife. So you, na knack be your problem. My problem na knack. Make the pikin complete for my belle. Na be my problem. I no even want am sef. Go meet other. You just say you tell that thing, that belle na my own. Go meet other boys dem see. Na the boys dem dey do hookups with first. Make you know whether no be my own. Make dem knack. Esther, do you know that the name Esther does not resound with your characteristics? Eh. Wetin dem suppose call you na Mungule from the kingdom of darkness. Na opposite. Because how can you be this wicked, demonic? So this young man, now you carry first wey say him love you, wan take care of you, you use am, you work am like say na yahoo you dey do. Collect money, collect money, collect money, belle full. How am I not sure that this thing wey you talk say you get belle na still nonsense, na still format to carry come collect another money? You know, you no know say I no like am from the first. No be format o. I wan see, make him come just, I no even need money like this. Make him come knack me, make the pikin complete. If wetin you dey talk na true, na die. Me come Na you go die. Your wife with you, na you go die. Na you and your wife go die. Una marriage no go work. You must come knack me, make I see, make my pikin come. You go force me now, you go carry me come knack. I go force you. Force me now. See, Esther, force me, make I Thank you for wasting my precious time and creative effort. What is going to happen here is, Oga, we take legal action against this woman. One, abortion is illegal in this country. So first things first, you don follow. Oga, no vex o, there are cameras actually videoing this stuff going on. And See, na my brother dey call me like this. Auntie, forget your brother matter first. Take legal action against this girl. Then see how you can move forward with this issue. At least you have video evidence to prove that what she was saying was actually totally rubbish in the first place. I don't know what to say because I'm highly disappointed. This was not the outcome I was actually planning, but e don happen, e don happen. Thanks for coming. So Esther, abeg no vex, yes. Thank you say you don waste my time finish, but abeg block my number first. No call me again. Why? And you see this your belle matter wey you dey talk, carry am go find the person wey give you prescription say na man you need to go do that thing. Oga, abeg, but for any reason, if you have to do the needful for her to get this issue off your neck, it's your decision. Me and her no get, na she get the issue. So please, I will still, Oga, abeg, na listen to me. I will still advise you, if it's the necessary requirement for she to get off your neck, give her the belle make she born the born. If you wan take the pikin, take am. Shey you see the way camera dey everywhere now? When I agree to do that thing wey you dey talk with this girl now, my wife go come hear am. She go come, she go come pack her things comot. Which camera come dey here? For this outside na camera come dey. Who dey video you? Na me dey video you. This outside. Abeg, leave that talking. Nothing like that. I still dey talk am as I dey see them, I dey talk am. So the best thing is to take legal action concerning this case. You go knack me o. Madam Esther, abeg, no vex. Thank you for wasting my time. There is no way he's going to knack you, according to him. So wetin you wan come talk for this matter? I no get anything to tell you. You be man, if you no get sister like me. I be man, but no be me go knack you. No be you go knack me, but follow am talk na. Follow am talk. Talk wetin now? Say you no get anything you want do for this matter. You go do am o, you go do am. You say you never know me. You go do am o. I go slap you for face. You no fit. You no fit, guy. You no fit. This girl, you no fit. If I follow this girl like this, she go wound you. You no fit. I no dey leave am. I no dey leave am. I no dey leave am. How I wan take do with my belle? I no dey leave am. See, see problem. Leave my clothes. Na me tell you to go comot. Na me tell you to go comot belle. Oya, leave him clothes first now. Leave my clothes before I for jam am for your face. I don dey talk am. Esther, leave. I go slap this girl. See, eh, Oga, this thing don pass my level. This thing don pass. Be careful. First things first. I'm sorry, Esther. She can embarrass me. Is your mother aware of everything that is going on? Yes. Young man, this case has to be solved. You gats find way settle this case. How you wan settle am? Na you no hear say I go knack. Na knack she dey find. Oga, oga, e don happen, e don happen. You gats find possible solution to the problem. You dey hear am abi? You don get as e be. So even your girlfriend go tell am understand, even if you see the video, no vex. If you tell me say make I no post am, you gats say make I no post am. But normally na my content, I go find way post am. Whether you post o, you no post o, I no dey knack this girl. She go die. Oga, that's why they know she's not going to die. Esther, it has happened. You don fuck up, make I no lie give you. You don jones, you don fuck up, you don one of No, I don fuck up. So what of the pikin? Shey now you no I wan do. Shey you dey cry the time I dey beg you now, all these things for no happen. Now you put yourself for these things that wey dey happen now. Please, just, you know what, guys, how far, bro? Make we go talk for somewhere. Cut your phone. Make we dey go. Well, let's just allow her pass first. No, pass. We will discuss this thing peacefully and amicably. There are some things that are not supposed to be said on camera. By force. No, just dey knack you. How far, bro? Come go. Move now, make we dey go.